Stadium Arcadium, czyli ósmy studyjny album Red Hat CP, spotkał się z różnorakim odbiorem. Niektórzy, w tym m.in. ja, zarzucali płycie zbyt dużą objętość, brak rozwoju oraz utratę wyrazistego brzmienia. Wielu osobom Stadium Arcadium jednak przypadło do gustu. Doceniano popowe melodie, świetne solówki, solidne przeboje i przystępność w odbiorze. To pewnie dzięki tym dwóm ostatnim cechom płyta sprzedała się tak dobrze. Co by nie mówić, jedno jest jednak pewne. Stadium Arcadium posiada piosenkę, którą można określić mianem wielkiej. Tym kawałkiem jest Wet Sand. Bohaterem tekstu jest bezimienny podmiot liryczny, najpewniej sam Antony, który ewidentnie znalazł się na zakręcie. Bohater zmaga się z ciemną stroną własnej natury, podczas gdy jego dobre cechy już dawno odeszły w zapomnienie. Zmęczony swym położeniem podmiot decyduje wyjechać, odpocząć i wrócić do rzeczywistości ze świeżym spojrzeniem. Z każdą kolejną zwrotką widzimy jednak, iż sytuacja bohatera odbiega od ideału. W czwartej zwrotce stwierdza, że zawsze płaci wysoką cenę za otwartość i okazywanie dobra. Ostatni refren sugeruje zaś, jak wielkie różnice dzielą Antonego i innych ludzi. Cytuję: nie tworzysz budowli z mokrego piasku, jednak ja tak. Jak wiemy, mokry piasek jest doskonałym tworzywem, by skonstruować coś trwałego, co będzie trwać przez dłuższy czas. Biorąc pod uwagę słowa piosenki, Antonemu zależało na poprawieniu dwóch rzeczy: ustabilizowaniu własnej osobowości, skupieniu uwagi na swych pozytywnych cechach oraz na związku z Heather, ówczesną partnerką wokalisty. Tworzenie w mokrym piasku ma symbolizować właśnie starania Kidisa. Niewykluczone, że ów proces trwa jednak od dłuższego czasu. Woda, czyli nowe kłopoty, mogła zalać poprzednią budowlę wokalisty, zniweczyć jego wysiłki i zmusić do rozpoczęcia wszystkiego od początku, o czym świadczy mokry piasek. Antony najwidoczniej ani myśli się poddawać. Mężczyzna chce dalej trwać przy swym postanowieniu, aż końcowy efekt wreszcie go zadowoli, gdy żadne komplikacje nie zdołają zaburzyć jego wewnętrznej równowagi. Warto zwrócić też uwagę na słowa "You don't form at all", czyli ty nie tworzysz. Do kogo one są właściwie skierowane? Czyżby do Heather, która przestała pracować nad sobą, nad związkiem z Antonym i zwyczajnie się poddała? A może do narkomanów, lekceważących własne uzależnienie, myślących, że nie warto walczyć o własną przyszłość, tylko wystawić na pastwę losu, czyli nadpływającej wody. Interpretacja zależy oczywiście od nas samych, od naszej wrażliwości, co jest wspaniałe. Wspaniałe są również słowa Kidisa. Metafora mokrego piasku to jedna z najładniejszych, urokliwych przenośni, jakie wokalista kiedykolwiek napisał. Tekst spełnia wszelkie oczekiwania. Antony uniknął niepotrzebnej ckliwości, stworzył ciekawe, zachęcające do analiz metafory. Dodatkowo Kidis zaśpiewał naprawdę bardzo ładnie, z odpowiednim zaangażowaniem emocjonalnym. To jednak warstwa muzyczna sprawia, iż tak bardzo cenię sobie Wet Sand. John ponownie udowodnił, jak ciekawie wykorzystać dźwięki łączone ze sobą już tysiące razy. Kombinacja akordów G, D, e-moll i b-moll tchnie nostalgią, smutkiem, ale też nadzieją, podobnie jak tekst. To akordowe połączenie ma prawo uchodzić za jeden z pięciu najpiękniejszych momentów na całym albumie. Za najpiękniejszy bezapelacyjnie uchodzi natomiast ostatnia faza utworu, czyli refren, w którym Antony i John śpiewają razem, oraz genialna solówka Frusciantej. Śmiało umieściłbym ją w gronie trzech najlepszych solówek Johna. Podobnie jak w wypadku I Could Have Light, taki tutaj, Frusciantej, pozwala zabłysnąć każdej nucie. Wyciąga z nich wszystko, co najlepsze.
Nie próbujesz panować przesadzonymi technicznymi zagrywkami, czego u gitarzystów wręcz nie znoszę. Uważam, że we wszystkim trzeba mieć wyczucie, nawet w grze na gitarze, a John ewidentnie je posiadł. Muszę pochwalić również Chada, który szaleje za perkusją niczym młody Mustang, oferując potężne, soczyste uderzenia. Summa summarum, Wet Sand to utwór wielki, do poziomu którego Red Hoci się póki co niestety nie zbliżyli i możliwe, że nie zbliżą. Zanim pomówię o ostatniej piosence w naszym zestawieniu, chciałbym wspomnieć o 5 wyróżnieniach. Każdy z utworów jest według mnie naprawdę świetny i niewiele brakowało, a znalazłby się na liście. Oto wyróżnione kawałki. Brandon's Death Song, Desecration Smile, Don't Forget Me, Dost i Bunker Hill. Gdybym miał wskazać najlepszy utwór w historii Red Hot Chili Peppers, postawiłbym na Other Side, wspaniałą piosenkę z albumu Californication. Other Side to zapewne najbardziej mroczny rozdział 6 albumu kalifornijskiej grupy. Pewien niepokój wzbudza już chociażby gitarowy motyw, który słyszymy w intrze oraz refrenach. Prosty, nieco agresywny, ale jakże piękny riff od razu zwraca naszą uwagę. Momentalnie dochodzimy też do wniosku, że piosenka nie będzie traktować o miłości czy przyjaźni, tylko czymś znacznie gorszym. Pierwsze 4 wersy pozbawiają nas w tym względzie wszelkich wątpliwości. Jak długo będę się pogrążał? Oddzielam moją osobowość. Nie wierzę, że to złe. Podrzynanie swego gardła to wszystko, co miałem. Wersy refrenu odnoszą się oczywiście do uzależnienia Antonego. Kiddis zdaje sobie sprawę ze swego problemu, pyta, jak długo będzie trwał jego stan. Wzmianka o podzieleniu osobowości, odseparowaniu części marzącej o narkotyku ma uchronić go przed samym sobą, a w konsekwencji przed śmiercią. Świadomość powagi sytuacji zostaje zaburzona jednak przez 3 wers. W bliźnie swej autobiografii Antony wyznał, iż nie postrzega uzależnienia jako czegoś złego. Bardziej patrzy na nie jak na pewien etap swego życia. Etap, który mu wiele zabrał, ale również wzbogacił o nowe doświadczenia. Antony przyznał w książce, iż nigdy nie wykreśliłby ze swego życia okresów, gdy był uzależniony. Cytuję. Nie wierzę, że uzależnienie od narkotyków jest złe samo w sobie. To rzeczywiście mroczne, trudne i destrukcyjne doświadczenie, ale czy zamieniłbym je na doświadczenia zwykłego, normalnego człowieka? Nie. Były one brzydkie, nie znam nic innego, co by tak bardzo bolało, lecz nigdy niczego bym nie zmienił. Wynika to z docenienia każdej emocji w wymiarze, w którym żyję. Nie zamierzam żadnego z tamtych doznań deprecjonować, ponieważ dzięki nim, po prawie 4 latach trzeźwości, mogę służyć innym, cierpiącym ludziom. Spośród wszystkich refrenów napisanych przez Kiddisa, to właśnie ten z Other Side wzbudzał we mnie zawsze największe emocje i tak już pewnie pozostanie. Zwrotki wywołują podobny efekt. Znajdziemy w nich odniesienie do Hillela Slovaka, który zmarł z powodu przedawkowania. Dowód, ile wysiłku kosztuje Kiddisa przezwyciężenie nałogu oraz jak bardzo uzależnienie przeniknęło do jego życia. W 4 zwrotce Antony zastosował naprawdę interesujące metafory. Narkotyki porównuje do młodziutkiej gwiazdy, która wylądowała w jego łóżku. Pociągnięcie za spust odnosi się z kolei do zażywania narkotyków, jednak może mieć to również drugie, także straszne znaczenie. By uciec od bólu związanego z nałogiem, nasz protagonista woli popełnić samobójstwo, zakończyć swe cierpienie, przejść na tytułową drugą stronę. To chyba właśnie w 4 zwrotce tytuł piosenki nabiera szczególnie tragicznego znaczenia. W pozostałych przypadkach drugą stronę można postrzegać według mnie bardziej pozytywnie, jako miejsce, gdzie zaznamy spokoju, gdzie wrócimy do świata żywych.
Czy druga strona okaże się dla naszego bohatera nowym początkiem, czy też jego definitywnym końcem? Tę ciężką walkę obserwujemy w Bridge'u. Podnieć mnie, weź mnie na ostrą przejażdżkę. Wykorzystaj mnie, porzuć po drugiej stronie. Krzyczę i mówię, że to nie mój przyjaciel. Walczę, walczę, jednak to znów się odradza. Obserwujemy tutaj dwie osobowości naszego protagonisty. Jedna z nich pragnie narkotyku, pragnie znaleźć się po ciemnej stronie, a nawet umrzeć. Druga chce się wyswobodzić ze szponów uzależnienia. Podejmuje walkę, jednak demon ani myśli ustąpić. Końcowy rezultat starcia jest zatem niewiadomy. Wiadomy jest jednak rezultat dla Antonego. Wokalista jest trzeźwy od przeszło 20 lat i nic nie zapowiada, aby chciał wrócić na drugą stronę. Other Side to według mnie liryczny opus magnum Antonego, jeden z ciekawszych tekstów opisujących destrukcyjną siłę narkotyku. Piosenka jest także istotnym rozdziałem w gitarowym dorobku Johna. Frusciante zaserwował nie tylko świetny riff, dołożył także kapitalną, potężną, niespokojną partię w bridge'u, która idealnie współgra z tekstem i walką protagonisty. Moim ukochanym fragmentem jest jednak to, co dzieje się po bridge'u. Najpierw mamy króciutką instrumentalną partię, a następnie refren, gdzie słuchamy bajecznych chórków Jasia. Osobiście kocham ten fragment. Z jednej strony napawa mnie energią, z drugiej wzrusza. Niekiedy wręcz doprowadza do łez. Niewiele piosenek potrafi dostarczyć mi tylu emocji jak właśnie Other Side. Także z tego względu cenię ją tak bardzo, a z roku na rok coraz bardziej. Piosenka doczekała się także niesamowitego, wspaniałego teledysku. Wyreżyserowali go Jonathan Dayton oraz Valerie Faris, czyli ten sam duet, który nakręcił klip do Californication. Teledysk czerpiący inspiracje z twórczości Roberta Wine czy dzieł Mauritza Eschera wygląda wybitnie, ale też przerażająco. Będąc nastolatkiem, nie mogłem go właściwie oglądać, wzbudzał we mnie zbyt silny niepokój. Muszę przyznać, że po latach ten lęk jest wciąż obecny. To samo dotyczy zachwytu nad czystą realizacją wideoklipu. W obecnych czasach ciężko o teledysk, który mógłby uchodzić za prawdziwe dzieło sztuki. Tym sposobem dotarliśmy do końca naszego zestawienia. Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o moich wyborach oraz która piosenka Red Hot Chili Peppers może uchodzić waszym zdaniem za ich najlepszą. Jestem również bardzo ciekaw, jaką płytę Papryczek cenicie sobie najbardziej, czy byliście na ich koncercie oraz czy czytaliście Bliznę. Serdecznie zapraszam do rozmowy. Zachęcam również do pozytywnej oceny materiału oraz do obejrzenia moich pozostałych muzycznych zestawień, choćby tego o najlepszych utworach The Beatles. Tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia przy okazji kolejnych filmów. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!